الزلف اللوان تمنيغ لاباسي ثلي مقلق دا السيغور ونا لا فيديو ناطان السيد لا فيديو نلعيد اديني صحة العيد وياكي كلي اي تعيدان وياكون تعيدا راجبو في دي غرو بيزو السيا غاكون نعل لي غوسيت دعل الخبز نزمر ودنا الدولمة وحيد حياة حياة تيليدا. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Je reviens vers vous pour une nouvelle vidéo, vidéo l'Eid. On va préparer des recettes, le pain aux olives et dolma, c'est des légumes farcis. On va les préparer avec Hayat. Oui, Hayat, elle est là le jour de l'Eid, c'est une première. خزر ميكلي داش على كنت نعال داينا نخدمغ الخبز سوزمور. جو في مون بان اوز اوليف ادخما ثارم جايت تمتونت المطلوع une cuillère à soupe de levure boulangère, الكيس دو زكان نويفكير un verre et demi de lait, 5 جايين زيت زمور, 5 cuillères à soupe de l'huile d'olive. On va faire une petite cuillère de sucre. Je mets un blanc d'œuf. Le jaune, je le laisse de côté pour la déco. J'ai mis mon sel, une petite cuillère de sel. Ici je mets de la farine jusqu'à ce que j'obtienne une pâte moelleuse. Normalement 500 grammes, mais vous allez voir comment ça va sortir. C'est une pâte collante, c'est pas grave. La pâte elle finit à des tentates, mais معليش عارف متكا شويه. Vous le travaillez un petit peu. On le laisse lever, on laisse la pâte lever à peu près ça, une heure et demie. Quand ma pâte est levée, je rajoute mes olives coupées en rondelles. Après, moi j'ai mis le vert et le noir. Vous pouvez mettre verte ou olive verte ou noire. Dolma. Ici je prépare mes légumes farcis qu'on appelle, c'est une recette algérienne qu'on appelle dolma. On le fait avec des légumes. Moi je la fais avec la courgette et les pommes de terre. Je mets mes oignons. Je les ai fait revenir avec de l'huile d'olive. J'ai rajouté de la viande coupée petit et et les pois chiches. Je mets du sel. فلفله بركان بوفغ نوار داينا ماما د حياتاتي دي خدمان مازالو تويطاره نايده داسه. Ici normalement c'est Hayat qui va la faire chez moi, mais elle n'est pas arrivée encore. J'ai commencé la sauce, voilà, بدير la sauce نيا المثوسد هذايا راس الحانوت راس خدمه. Je mets راس الحانوت. Et comme j'ai dit, تراجع حياة تساتنا تراجع نايدة داسة نامي العيد العلي gingembre, أسأل الجنجمبر. Et j'attends, j'ai commencé la sauce. En bas de la suite, أيني قيمني كلي ما تساتيد نخدم. خماس le curcuma,
يكونوا يعلم لي زيبيسي يكونوا يعجباني خدمهم داغني ها. Vous mettez ce que vous voulez en épices, hein, ce que vous aimez. Après les sauces, c'est pas la science exacte. Voilà, c'est des goûts. داينس على الطوماطيش تنغدا نتسنى. Je mets la tomate purée de tomate. وتتجار مي تتجار يقلوني كليا. Je laisse mijoter mes ingrédients, je les laisse mijoter. داير خدم عصي فلفل اسكار piment doux. داينا سعلغ امان دايس مرقه. جو مي دو لو خدم راه بزاف وامان الماء داينا غوما كسو مني. Je mets pas beaucoup d'eau, je mets juste un petit peu, à peu près un demi-litre, voilà, d'eau. أزقن لتر نوامان وتتجار هذا ديبو وكسو مني. داير خماس لا كورياند، خماس القزبر، لعالية القزبر. داينا دهيغ الرز السركمه شويه كمان باش نديو شويه كان. Ici je prépare mon riz, je vais le faire cuire un petit peu. داينا الرزاية خدمة يزدخل. داينا غاد زدغ البصل وحيد المعدنوس. Je vais mixer mes oignons et le persil pour le mettre dans la farce de ma dolma باش تخدم زدخل وكسوم يدولماينو. On va mettre le riz. الرز. Voilà. Oui, bah oui, parce que c'est voilà. Voilà. صنع الوية هثايا ومن بعد صنع لي الكلاكية ومن بعد نرز تمللت. بوركوا تمللت انف فوالا بوركوا باش وريت باش ديقيمي لك يعل. ومن بعد ويني سي كورياندر لا كورياندر الصبار فوالا il est congelé ça. وي سي دو بيرسيل et de l'oignon. Ouais, البصل وحيد المعدنوس. Voilà. Voilà. Il me semble que on a oublié quelque chose, non? دشو. Non, le ملح. الملح. Le sel. Voilà. Mais là, il est pas trop salé, c'est pas grave. Chatte. يمكن تحبي الملح راني طول طون اموغوز. على الطوماطيش وين ضرس الحانوت. فوالا نعمل شويه كايه بقين دمي كويير كافي ا بو بري. الفلفله بركان خدمها بزاف باسكو اقرح يعني هذا واش ولا تشن دام دينار كني تنايتشن واش وي فلفله كاع السد العين السد العين نتخمي ما نعرف لنا كنفوع بطنا. Voilà. Il y a tomate chaya. Voilà, moi je mets un tout petit peu parce que c'est pour qu'il soit bien dilué avec la viande d'aïni ou de rosaïnia. De toute manière, ou là je dis bzaf. Tu veux que je te donne non? Les chattes. Adano là, tu veux te donner? Non non, c'est bon. Mais je te ferai là. Allez. وحيد الزيت وزمور الا زيت وزمور ماشي زيت وزمور. زيت تورنسول. زيت نورمال كان نسنال. زيت نسانغو. يوث لابوني ثنيد سميثات يدي إما زيت نسانغو. صافي تاع تصدي المسقى دايكو. فوالا دابا سيريك لا ديك صغيك اللي ولينا. فوالا. هكذا على فم الفيسال تماشيت كلشي. ندير له طوماطيشه. وقيله تعمل التنازع باسكو كاين لي بلون il est pas beau. Alors
نرجع اوكي زيد راسك دا شو واقيلا انويس تبغى بدات تحرك مليح باسكو لانوي داك نيكيرني فاس نصناص داخل سافا بلو فيت مي كايا خير مزيان على سي فاسني نو انويس الطوماطيش باش غادي تحرك تو ميم طون وي مي ابخي ديما كدا حلول لي اصاص نورمالمون دلا شطاسه يشاد ماشي ستارت بوينا كيسميس à chaque fois dans la recette on ne même pas la voilà un petit hayat on vide la courgette taillée la courgette elle va enlever tout ce qui est à l'intérieur voilà c'est vide voilà خدمه كايه la courgette taillée النار taillée وهذا نوع البطاطا batata pomme de terre courgette. Après, il y a deux types de courgettes. Il y a celui-là et celle-là. Voilà, Hayat تخدم أتكرط. ما تفني فاسنني عقنا. Non, خنديني من الزمرد كان après je vais le finir moi. Voilà, bah on va vider tout ça. نفيدي عم كيس مقاس قبايلي. عاد نفرغ ها نو. عاد نفرغيني لانز داخل يعني نقدر نفيدي هكايا قبيلين لانز لا شير نيز داخل دايا فوالا عاد نكسيني لانز داخل لا شير اي لا فياند لا فارس تنتوجد اي ناس نخدم كسوم نيز داخل قلني دي فغنا كنسينا وسيزي مغانا مليح هوايه تورا نتشال سو كسوم فوالا on va les remplir avec la farce de viande hachée تينوس الدارة مليح مي معليش لي با بيان نداس المسنة كاينه اساسا على قلنا كي سميت هذايا البطاطايات تزيد نخدم داغن وإذا نتايا يطول الخدمه ينس طوله تتفافوس اسنانو امان ازوح كان ماشي بزاف ماشي مكيرات دي ولا سي بون سي بون سي بون ومن بعد نتمير باش ندير بروميي سي لي بوم دو تير يري نزيد نسير كان هكا كنت من ياكل كشم نسد ونس هكا كان ابخي ندير فيا Voilà. Et châte de dernier les boulettes. أصنع ما حياتها. مش حقتيت بالدغروف. أصنع غمانة. نو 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 سا سوفي. بس تسترت لقطن بعد لي كورجيت ني لا بدات تطير نتمنى. الطير تمام. بيان سور. Là déjà il y a beaucoup de sauce déjà. Bon, dolma courgette, batata. Voilà. Ça réchauffe le cœur. Ouais. Voilà, هذايا. وهذا شويه كانت البولات. هوب. خليني سيرفيس ثاني حياتي. انت. دايما شاطر. وين دوني نكسيك للداخل. ويد لو ريست دي كورجيت بوم دو تير. من بعد لانتيريور نكرتكن
ومن بعد كي تلانوي داك ني نخدم كلاصوص نكنسنا على زحن الزيت juste un peu de sel un peu d'huile dans une poêle ça cuit comme ça tranquille et ça te fait comme une c'est le reste tu peux le manger avec voilà c'est l'intérieur donc c'est pas voilà pour éviter le gaspillage voilà non en plus c'est très bon خمستي سكرت دان علي سكرت non oui c'est un peu un style de ratatouille voilà bon allez الدولمه مثلا تسواد voilà بالعقل on laisse tout ça cuire عند كلشي هاديو voilà et je mets des olives aussi pour décorer mon pain ومن بعد تعلق الفوق 180 درجة à peu près 20 minutes 25 minutes غادي تخدم الفوق 180 درجة 180 degrés 20 à 25 minutes vous le surveillez حذر encore un petit peu ça. Non, non, non. Oh là là, elle est belle, hein? أتاي الطبلين العيد الدولمة الخبز نوزمور شلاطة فلفل أغروم الا كلش الحمد لله اين يديفك ربي تمني تعجباوان لي غوسات يكون على غير كايا دابيتود خدمه سكسو كل عيد نخدم سكسو مي اسكاساي الناس نخدمين الناطان نبدل شويه ان حياه مي توسا اسينيغ صحيت مليح ملي توصيت قلعيد على خاطر مايلين انت كاينه مايلين للفرح مايلين انت كايث مغريوين داين تحسوا مليح الغربه مي مايلين كيون كيوانس ناك كمونس تحسياس شغل تخفيف لنا مليح الغربه سينيغ صحيت مليح ومدفكر دي gros bisous et merci beaucoup d'être là سينيغ دارني صحيت مليح comme je vous ai dit c'est ma table de l'Aïd, j'espère qu'elle vous aura plu, les recettes aussi d'habitude pendant l'Aïd je fais le couscous et cette année on a voulu changer un petit peu, on a fait dolma, on a fait d'autres recettes, c'est bien de changer un petit peu et je vais dire merci beaucoup à Hayat d'être là. J'espère que elle vous aura plu. تمنير عجباون أين تخدمة أكون دينير على بريد النيطان لا فيديو النيطان تمنير لشاني تعجباون et je vous fais des gros bisous et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Bisous, bye.